Lah jaleh bajanji di siko. Apo ndak mati aturan? Katua? Ha, mamanggia sajo taruih yo. Apo ko bitu lo? Lah jaleh ko mamanggia. Tu ado ndak manjawek? Mamanggia ko tando ndak aktif. Ha, bajanji di siko, apo ndak nyo aturan? Takai ko se taruih, takai ko se taruih. Ha. Rancak bapantun ketek-ketek, wah. Otak-otak balago pipiang, anak barabah kulam mandi, kapalo botak sunguik marantiang, di sinan mangko kanai ati anak gadih. Iyo, di sana. Ah, jan lupo, beko di channel Mak Ciwel. Ah, Mak Ciwel Official. Ah, jan lupo di sana. Ah, bafoto lah Mak Ciwel ciek tu. Nah, nan pokok e, di ma duduak bafoto. Oke?